Einkunnir á þessu SAT prófi í Bandaríkjunum. Við ætlum að gera ráð fyrir að þær fylgi normal dreifingu með meðaltal 1026 og meðaltali normal dreifingu táknuðu með mig. Og staðalfrávikið 209 stig og staðalfrávik táknuðu með sigma. Og við erum að byrja því að reikna ef við sem sagt veljum einhvern nemenda handahófi að hverju líkunar á því að hann sé með 720 eða læri sem sagt stig, færri stig. Takk eftir því að hér eru að vinna með samfellda slembistarð. X hérna samfelld, við skulum skrifa hérna hjá okkur að X fylgir normaldreifingu og rithátturinn hér eru að tilgreina fyrst meðaltalið sem er 1026 og tilgreina svo passífur hér dreifnina. Það bara venjan. Þannig við skrifum 209 en bætum svo við hérna í öðru veldi einfaldlega því að rithátturinn kallar á mý koma sigma í öðru, ekki mý koma sigma. En við getum auðvitað að lesa auðvitað sigma hérna út 209, dreifnin 209 í öðru. En við getum reiknað líkunum á því að hérna að við veljum nefnda handahófi að einkunnin sé lægri en 720. En af því að x er samfelld þá skiptir engu máli hér hvort að við höfum hérna lægri en 720 eða lægri að jafnt á 720 að því að munið að samfelldar slembistarðir gildi að líkunar á því að taki eitthvað eitt ákveðið gildi skiptir engu máli hvaða gildi það er jafnt á 0. Þannig að hafa 0 hérna með eða ekki það skiptir engu máli. Nú það ágætt að þegar maður, nú byrjum bara hérna að hennum, við ætlum að reikna líkunar á því að x sé minni eða jafnt og eða minni 720. Það ágætt alltaf að teikna svo að sjá fyrir sér hvað það er sem við ætlum að eigum að finna. Hér ég að vinna með dreifingu sem meðaltal 1026 og við ætlum að reikna líkunar á því x sé minni eða jafnt og 720 og þá ágætt sem sagt að þetta þarf náttúrulega að vera eitthvað nákvæmt en það getum við það ekkert á akkurat þessu stigmálsins ekki svo þægilega en við merkjum hérna inn hvaða er sem við ætlum að reyna að reikna að þá það þessi partur hér minni eða jafnt og 720. Nú við erum augljóslega ekki að vinna með stöðluðu normaldreifinguna. Staðalega normaldreifingin með meðaltal 0 og staðalfrávik 1. Þannig að við þurfum að byrja á því að staðla. Og til þess að þess að þurfum að staðla, þá finnum við setagildi sem er x mínus mu deilt með sigma. Og hér hjá okkur, x gildi hjá okkur er 7, þetta sem sagt litla x hérna, er 720. Mý er meðaltalið í dreifingunni sem er 1026 og svo deilum við hérna með sigma sem er 209 og út úr því fáum við svo mikið sem mínus 1,46. Það er staðlaðagildið. Nú þurfum við búin að staðla að þetta eru líkunar sem ég vil en þetta eru jafnar líkunum að seta sem minni að jafnt á þetta staðlaða gildi sinna mínus 1,46 þar sem seta er normal 0,1. Nú til þess að fá þessa líkur þá þurfum við að fletta upp í töflu stöðluðu normal dreifingarinnar og flettum upp eftir mínus 1,46 það er sem sagt seta dálkunum með töflunni og við fáum gildið því að seta 0,07.